Abo twi de kene. Abo twi ni ajang le. Lama ki kutai mo sajam. Acha. Sudu bo twi bo ye. Bo le khere ha bo si jora na. Oh. Bo khe ta jin ya. Obo twi le ar khe tin tom khe tei obo. Tang thai tom khe sa ajang bo gari. Mungsa mungsa chal ron se. Borok ji sale chal phi to ya kumai. Karpra khema sugong thami. Koto buya khna no jo. Na, na po. Asuk lap tu guna. Kam siya ta. Eh? Puila o khakchangma kok sao, tini o chwng boro o Doctor Dual bai Nobojoi Para pamo lama no chwng phai naikha. Khe jang chini Nobojoi Para ni chwng phai tao, jang bo khe jang chini uklok khe Doctor Dual no. Bo Doctor Dual bai pa ma matro 5-10 minute Nobojoi Para ni chini chwng phaimo tao chwng gari bai phaimo, oro jora khe sokphai ang khe bo bridge, borok keha bridge tongmani khe bo boroni para ni borok rok, boro je bagan khenai rok, jang bo Nobojoi ni chini bo Doctor Dual kwcharo tongnai rok bo ebe mosto mane lab nai. Eron borok kwlaima khe Kanchanpur thanai pho, jang Doctor Dual ni borok phano jang bo di thamani. Khe bo eta oro chwng phai bai rok phainai le kha. Tini obsor mai mon jora o bo lama brekhe wngwi tongo. Borokni condition rok brekhe brekhe abo dikhe chwng phainai le kha. Khe bo emne chini, bini porichoi le ang mane samaio. Bo actually TSR no chakri khe o, aro pho bung khub social minded. Ang bai bung bo, bini para khe Nobojoi. Bung pho ano borok pal lama phunuk phaimani bai bono pho khakchangmo ma sao. Ebari khe borok para rokni borok rok khokswi pai tongma rokno nukye no bung pho ata phaidi lama sanai legana hin ringphimo bai ang pho phaiye nuk phaiha. Khe aro bo ye sorkar ni hoite o chwng bono no chesta kheye chini PWD rok tei department je RD rok borok no saye pho bo bridge no keha khe rimai khe, dai phri phri khe rimai khe borok ni borok rok bai upokar wngnai bo hwnwi ang ma chwngo. Khe ang phano khwnai sini je chini SDM bai 14 tarik meeting tongo, apo o kok no khe sanai. Sir, paithago obono swngmung, lukurok bo khorang tisai tongo ba lukurok hati haba o tena tini salaimani je Tipra Motha party je Tipra Motha paimani simi ADC government rok mungsa phano lukurokni bagwi samung kaham khaiya, je achuk khamplai manwi thangkha hwnkhe nogo simi achugwi tongo kami kami berainai hinwi obo lukurok je kok salaimani hati habo tena tini khe salaimani obo nwngle tamo sana muchung sir kisa sai. Abo to sanai no, karon himole bo aswk borokni problem sara 40-45 bosor ADC gothon khe monsi, gothon monsi o, chwng ADC ni prosason o naiha hinkhe boroni je financial obostha, boroni je administrative ni je chini je babai chwngno system khe tongo, abo system rokno santhakhe kok kwlwng mano, abo to public to mchiya. ADC area o mabo develop wngya, abo kok rok to jephru no sao, kintu develop wngya karon tma hinkhe je ADC ni own nijerni fund bai khe hinkhe to onekta road, tao phano kacha road tongkho. Ek ekta road ni koti koti rang khorcho khe kam khe nai nao. Hinkhe ADC sorkar bai to sombhob ya. State government ni help sara o chwng mungha khe ma sombhob ya. Khe abo dima omon bai no borok chwngno onek somoi misguide khe naio, je misinformation rio, sorkar kunu mungsa khaimaya, ei sei khaimaya, abo ya je sorkar je samung tangnai, je chesta khenai le kheno tongo, sathai no tang tongo, aro pho waiha bai le pa sob kisu khe paimaya, khe tao chwng aboni bai no gram gram thangye buktio problem tong, sponi elaka o ma problem tong, twi de problem tong, current de problem tong, lama de problem tong, na school de problem tong, aborokno nainai bai no tini bodima gram rok phaiye, aswk blong rok, blong ser rok phai phaiye bodi khe berai naima tong. Tar mane chwng chesta kheo ar se kok khe. Chwng chesta kheo, lugo jephano satho, abo brani bepar. Aini chongmung ma khe abo ya je ang joto sombhob ang chesta khenai, je maisa le ang brano chubanai, abono aini daitto, aini responsibility abono. As a representative, public ni representative hisabe o aini samung bono, sponi jaga o prothe problem tong, majatma problem tong, lama de, twi de, current de, aborokno twi siye, practically ang nuk nangkhe abono ang thangye government ni o approach khenma, department no thangye sanima, jemon tak bo bridge, bodi bro shortcut hiye bodi hinlai tongo. Boro segun phang tangye no bahut khub kosto khe para nijer bai brang samung tanglaiye, bodi khe kuno mote brang lai solaiye kam khelai pai tongo. Hingkhe bo problem no solve khenai boye, tini o chwng phaiye no bo nai phaiha, je nuk phaiha, thik no ro area ni bro rok, thani thani kok, boro area ni bro rok bodi kheno lai solai pai tongo. Khe mono sorkar phano bodima area rokno naiye no samung tangnai dorkar. Khe chwng representative hisabe chwng nuk phaiha, nai phaiha, biskango chwng bekhe bono solve khe manai chesta khenai. Public to sanai no je jat no, ar abo public samai pho wngpaiya. Jeta bui kok abono se believe ma khathenai. Abono.